Республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи коррупципе кӗрешекен координаци канашӗн ларӑвӗнче Чӑвашавтодор предприяти шӑпине сӳтсе яврӗҫ. Вӑл парӑмҫӑсен шутӗнче. Ҫул-йӗр ӗҫченӗсене Чӑвашавтодор 53 миллион тенкӗ ӗҫ укҫи тӳлемен. Чӑваш Республикин Юстици министерстви тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн предприяти ҫул тумалли техникӑна сутайманнине палӑртнӑ. Чӑвашавтодора хӑйне ытти компанисем 162 миллион тенкӗ памалла. Анчах ҫак парӑма шыраса илес тӗлӗшпе те ӗҫе тивӗҫлӗ йӗркелемен. Пурлӑх хакне палӑртманран ӑна сутма ҫук. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев конкурс управляющин хастартарах ӗҫлемеллине каларӗ. Ку енӗпе Чӑвашавтотранс лайӑх тӗслӗх кӑтартать. Унсӑр пуҫне ларура патшалӑх программисене пурнӑҫа кӗртнӗ чухне коррупципе ҫыхӑннӑ пулӑмсене тишкерчӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа йӗркене пӑснӑ 42 тӗслӗх палӑртнӑ. Ытларах чухне патшалӑх учрежденийӗсем валли тавар туянаҫҫӗ, бюджет укҫипе усӑ курнӑ социаллӑ тӳлевсем панӑ чухне йӗркене пӑсаҫҫӗ. Патшалӑх контракчӗсене пурнӑҫламаншӑн республика бюджетне 142 миллион тенкӗ тавӑрмалла. Михаил Игнатьев кашни район пуҫлӑхӗ пайӑр явап тытнине аса илтерчӗ. Ҫак укҫана каялла тавӑрмаллах. Тӳре-шара ӗҫне вара вырӑнтах коррупципе тупса палӑртассине кура пахаламалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Якимов.